Halo pemirsa semuanya. Pada kesempatan ini, di hari yang cerah ini, saya akan memberitahukan tentang manfaat batu bata untuk burung lovebird. Untuk peternak burung lovebird disarankan atau dianjurkan untuk kasih batu bata merah, yaitu bata yang digunakan untuk membuat rumah. Ini dikasihkan pada burung lovebird, kasihkan sedikit saja seperti ini, karena mempunyai manfaat yang cukup banyak. Oke, sebelum saya lanjutkan, silahkan diklik dulu like-nya dan juga subscribe-nya di bawah video ini. Ini sudah ada batu batanya. Ini juga ini ada kulit jagung, ini untuk sarangnya, karena kemarin juga saya kasih jagung. Ini kulit jagungnya, ini digigit-gigit, karena ini yang betina, ini sedang kondisinya bertelur. Dalam sana kondisinya lagi bertelur satu dan mau bertelur lagi, maka betinanya masih dalam. Minumannya harus dijaga kebersihannya, jangan sampai kotor, karena kalau kotor nanti menyebabkan burungnya menjadi sakit, karena sangat menentukan sekali tentang kesehatan burung lovebird. Kemudian makanan utama burung lovebird yaitu millet putih, yaitu jangan sampai kehabisan ataupun tinggal kulitnya saja. Ini bata merahnya, ini sangat digemari oleh burung lovebird karena mempunyai manfaat yang pertama, yaitu membantu proses pencernaan pada burung lovebird. Seperti hewan unggas lainnya, itu misalkan ayam, itik, ataupun juga burung di alam liar, biasanya sering menggigit-gigit batu-batu kecil atau pasir. Itu karena untuk membantu proses pencernaan burungnya. Manfaat yang kedua yaitu batu bata merah berfungsi untuk pengasah paruh burung lovebird. Sering Anda jumpai bahwa burungnya pada lancip paruhnya, sehingga saat gigit itu burungnya bisa melukai manusia. Maka dikasih bata merah ini biar paruhnya agak tumpul atau tidak terlalu lancip. Manfaat ketiga yaitu sebagai aktivitas atau kegiatan burung sehari-hari, selain makan, minum, dan juga biasanya sering bermain-main atau sering gigit-gigit batu merah ini. Selain itu juga kebersihannya harus dijaga biar burungnya tidak mudah sakit. Oke, terima kasih telah menyaksikan video kami, semoga bisa bermanfaat. Tonton terus video kami yang lainnya. Jangan lupa diklik like dan juga subscribe-nya di bawah video ini.